Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab kuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Ntxiv tom ntej no nej, kuv yuav los tham raws li cov xov xwm thiab xwm txheej kuv npaj coj los rau peb sawv daws tham. Qhov kuv npaj cov xov xwm no mas kuv npaj tsis zoo li cov peb pom nyob hauv TV os, cov no mas yog kuv npaj raws li xab phaj nyob hauv lub ntiaj teb no vim hais tias President Bush yeej hais rau kuv hais rau koj peb sawv daws thaum ub hais tias Amelikas yog lub teb chaws tsim dab neeg rau neeg ntiaj teb nyeem. Ua ntej Bush yuav mus tua Afghanistan na mas hais li ntawd. Ces yog li ntawd pheej muab qhov ntawd khaws coj los zoo nkaus li txij hnub ntawd los yeej yog Amelikas yog tus tsim dab neeg tiag. Ho puag thaum 91 kuv ho mus rau Suav teb, lawv saib kuv daim passport tas lawv hais kuv tias cas koj twb zoo li peb, koj ho muaj passport Amelikas. Kuv tias kuv yeej yog mus nyob Amelikas loj tid lawm. Lawv cov Suav kuj hais rau kuv tias koj zoo ntsia na, txhua txhua qhov teeb meem loj nyob hauv lub ntiaj teb no muaj ib tug dawb nyob hauv lawm yawg no rau kuv. Kuv los txog tav no, kuv ntsia kuj yeej muaj yam puav li lawv hais ntawd thiab es kuv thiaj li rov qab los tham cov no rau peb. Vim tias kuv ntseeg hais tias dab neeg no mas nws yeej qhia tau hais tias yav tom ntej no kuj yuav mus li cas ze ze li zaj dab neeg thiab no na. Ces yog li ntawd kuv thiaj los tham li no, kuv mus tshawb cov npa ham nqe ib no kuv mus tiv tam seb qhov tawm tshiab ntawm President Trump thiab tseem ceeb coj nrog peb sib tham no yog dab tsi. Ces kuv mus nrhiav tau qhov ntawd lawv kuj sau hais tias President Trump qhov tuaj blockade Hormuz no ces pib, tam sim no ces yog plan B no na, pib plan B, plan B ces pib kaw lub 4 hlis ntuj hnub 13 thaum 10 moo mus lawm. Ces Amelikas siv Amelikas cov tub rog khoo tid lawm os. Ces yog li ntawd, nws ua li ntawd tid xwb no nws ua li cas rau koj thiab kuv wb no ces nyob rau ntawm kuv thiab koj wb no ces roj nce na, roj nce nqi. Tab laj hum kuj nce thiab tab sis roj nce nqi os. Ces npaj no roj nce nqi, 100 dollar rov saud tau ib ka tham liab lawm na tam sim no na. Mas lawv kuj hais tias cov teb chaws tam sim no ntawd ces yog cov uas teb chaws uas yuav txom nyem roj ces yog cov teb chaws Asia no na. Amelikas ces Amelikas muaj roj nyob hauv ntiaj teb no ntau lawm. Amelikas na, Amelikas muaj Venezuela thiab Amelikas tib si ces ze kiag 60 percent lawm. Saudi Arabia thiab uas Russia tseem muaj tsawg dua Amelikas na. Ces yog hais tias Xyooj Kep no qhib li no no ces nws kuj, President Trump hais tias yuav muaj ze 30 tawm lub teb chaws nrog nws thiab no. Yog hais tias muaj tseeb li no tiag no ces Trump yuav tsum qhib tau cov teb chaws zoo ib yam li Kuwait pom, Iraq pom, los yog hais tias Saudi Arabia lawv muag lawv cov roj tawm os. Qhov hais tias npaj no Iran ho yuav xa rau Suav rau India xwb no mas tej zaum qhov no yuav tsis tau lawm, tab sis yog hais tias mus raws li cov ntawd tuaj yuav raws phem ib yam li Amelikas phem no ces tej zaum sawv daws yeej yuav tau roj siv thiab. Ho yog peb yuav tos yuav rau Iran cov phooj ywg xwb no ces hnub no Trump muab qhov ntawd kaw ces Iran tsis muaj percent lawm na. Number ob no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Suav, mas lawv kuj sau nyob rau CNBC mas President Trump yeej tau hais ncaj nraim thiab taw tes rau tim Suav hais tias Trump yuav tsum nce se rau Suav 50 percent raws li qhov lawv lais ngas no na. Vim hais tias tam sim no muaj Suav muaj phem yuav xa riam phom mos txwv thiab khaub txais dav hlau tuaj rau uas Iran no, ces qhov no yog cov air defense system yog qhov mob Trump siab tshaj plaws na. Qhov no yog qhov khaub txais Amelikas cov dav hlau os. Ces yog li ntawd ces Trump no yuav tsum nce nqi qhov no. Ces li kuv tham rau nej na, mas thib 14 15 uas tag kis nag kis no yog hnub Trump thiab Xi nkawd yuav sib ntsib. Ces tam sim no yog zoo li no muaj li cas no ces peb mam ntsia mus saib puas tawm dab tsi ntxiv na. Kuv tham li no rau nej xwb. Number peb no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Nyob rau ntawm Amelikas thiab Russia no mas lawv sau ntawv tawm mas lawv sau hais li no na, lawv sau hais tias Russia want to prolong the US-Iran war. Tus no mas yog tus Prime Minister nyob rau hauv teb chaws Italy, tus Kila ntawd nws los mus hais tias Russia yog tus uas xav kom cov tsov rog Iran thiab Amelikas no sib tua ntev ntev mus tom ntej no na. Ces yog vim li ntawd mas Russia yeej pab Iran no, Russia mas nws yeej tias Russia is helping Iran no na. Ces nws yeej pab Iran. Tab sis mas muab hais li ntawd no ces nws kuj yeej muaj nws qhov lawv hu hidden motive, nws muaj lub hom phiaj uas yog khoom Russia es nws zais zais tsis pub peb paub no na. Tiam sis mas lub hom phiaj ntawd mas lawv hais tias Russia, qhov Russia tua Ukraine los yeej phib kev cai rau hauv ntiaj teb tib yam no. Ces peb muab tham me ntsis no ces yog Italy yog tus Prime Minister yog tus tham cov lus no tawm na hais txog ntawm Russia America no na. Nqe number plaub no tham me ntsis hais txog America Ukraine. Mas hais li ntawd no ces peb America no muaj cov nom tswv tseem ceeb mus nrog lub teb chaws Finland na ntawd cov nom tswv tseem ceeb sib tham hais txog kev npa nham uas tsov rog Ukraine na, mas lawv kuj tham peb yam tseem ceeb nyob rau ntawd. Number ib, yog Ukraine li security txhais tau tias khuam poj phais pub rau lub teb chaws Ukraine. Number ob ntawd yog lub lag luam rau lub uas nim no lub teb chaws Ukraine. Number peb ntawd yog lub uas tsov rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine ntawd yuav kom tus li cas. Ces npaj no lub teb chaws Finland thiab America kuj tau sib sau los tham kev cov npa nham no na. Number tsib no piav me ntsis txog America thiab Israel. America thiab Israel no mas lawv sau hais tias President Trump claim Iran wanted to make a deal. Ces twb los txog rau lub sij hawm uas President Trump txib peb cov tub rog hauv hav dej no mus kaw xyoob khej Hormuz no lawm, Trump tseem sau ntawv tawm hais tias fais Iran tseem xav make deal nrog Trump no na. Hais txog ntawm xyoob khej Hormuz ntawd na, tab sis mas tam sim no xyoob khej no ces Trump yeej confirm hais tias Amelikas muab xyoob no kaw lawm no, ces kaw ntom nti lawm ces lwm teb chaws cov nkoj ces yeej yog mus tsis tau, yuav yog Amelikas mus nyob ntawd lawm no na. Ces peb mam ntsia saib qhov no yuav mus li cas. Tsis tas li ntawd los nws yeej pab kaj zoo zoo kiag hais tias lub 4 hlis ntuj 13 thaum 10 moo no ces qhov no yog qhov tseem ceeb ntawm na. Number rau no piav me ntsis txog Amelikas thiab Canada raws li Fox News sau no ces lawv kuj piav me ntsis hais tias tam sim no Iran nyob rau hauv koom haum UN nws kuj mus ua hauj lwm loj rau hauv mus nrhiav tswv yim sib pab hauv na, ces nws kuj mus yaum tau Askiv, Fab Kis, Canada thiab Australia tuaj nws tog tawm tsam Amelikas nyob rau hauv koom haum UN no lauj. Ces yog li ntawd qhov no ib qho uas politics nyob rau hauv ves thi xam kul, ces peb tsuas tiv tam xwb, peb ntsia seb ho mus tau li cas. Number 7 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Iran dua support. Qhov no no ces nws piav me ntsis txog ntawm President Trump mas lawv kuj xav tias qhov Trump pheej pab kaj tias Trump yeej thiab yeej thiab yeej thiab yeej ntawd na, mas lawv kuj hais tias tej zaum no tias President Trump must be tired of winning, txhais tau tias yog nws yeej ntau dhau ces ntshai nws nkees thiab lauj no na, lawv piav li ntawd na. Ces yog vim li ntawd no ces nws thiaj li txiav txim siab tias yog li ces nws tau loo muab xoo khej Hormuz no kaw no, ces nws kaw xoo khej Hormuz mas nws tias muaj ob yam npa nham no na, ob yam npa nham uas Amelikas muaj tom ntej no mas number 1 qhov kaw xoo khej Hormuz no no mas nws muaj percent rau lub tab laj no, tab laj roj tab laj hum no, rau qhov tias cov kas loo thwm. Ces Trump li mas cov neeg xa Trump mus ua hauj lwm tim no cov loo thwm loj loj ces cov neeg muaj nyiaj. Ces yog vim li ntawd no ces qhov no peb mam ntsia seb nws yuav play out li cas, nws yuav ua tawm li cas na lub nyiaj na. Number 2, munition. Munition no mas piav txog riam phom mos txwv ntawd, cov mos txwv uas yuav coj los tua xws li cov coj luaj txais coj luaj cov no mas nws tias deplete lawm no txhais tau tias nws tag zuj zus lawm na. Nws tsis muaj ntau ntxiv, tsis txaus lawv siv li lawm no na tam sim no na. Ces yog li ntawd no mas cia seb uas nws muaj ob yam os, cov riam phom mos txwv siv ua rog no mas ib co mas lawv hu offensive weapon, txhais tau tias cov no yog cov tua tom niam nab xwb. Cov thib ob yog uas defensive weapon zoo yog cov coj luaj txais coj luaj. Ces raws li cov neeg paub txog cov npa nham no ces lawv hais tias tam sim no Amelikas cov mos txwv no ces fab tua mus los yog fab coj los poob kas yus tsawg tag nrho lawm no na. Ces npaj no ho muab piav me ntsis txog zaj dab neeg hais tias ua li Iran ho zoo li cas no ces yog txij thaum 2015 es Obama lawv muab xam nyas JCPOA rau Iran, ces lawv kuj yeej nkag tau rau hauv thiab, tab sis txij li Trump muab 2018 no kaw ces Iran kaw qhov rooj lawm ces lawv kuj tsis paub hais tias ua li tam sim no Iran muaj mus txog dab tsi. Tab sis mas txawm tias Iran muaj txog ib ob lub rau kaum tawm lub plas mas nus los Amelikas yeej yuav tsis ntshai li no na, yeej yuav ua rog li no mus li no. Es kuv muab tham me ntsis li no tseg rau nej. Number 8 no piav me ntsis ntawm Amelikas rau nram Mexico. Amelikas rau Mexico no ces hais li ntawd ces tus phem uas Pentagon thiab lawv xi thiab FAA ntawd xi hais tias cia Amelikas siv ib co uas laser tauj xub drone nyob rau ntawm ciam teb Mexico ntawd, ces los txog rau lub 4 hlis ntuj hnub 13 no ces hais li ces Federal Administration no lawv kam lawm na, Aviation Administration lawv kam, lawv approve qhov no lawm. Lawv hais tias approve the US Mexico anti-drone laser system ces lawv approve qhov no lawm os. Ces yog li ntawd no ces tam sim no nyob rau ntawm ciam teb uas Mev thiab qhov no ces lawv yuav muab cov no coj los khoo nrad xwb yuav tsis no na. Ces yog li ntawd mas cia saib yog muaj lub cov drone no mas lawv ib txhia siv lam lias yeeb tshuaj xwb thiab, ho ib co mas yog cov drone Latvian na. Ces yog li ntawd yog nej yuav nug hais tias puas yuav muaj drone rau Amelikas thiab Mexico txais no mas kuv hais nej tias muaj nej no, rau qhov tam sim no lawv siv cov ntawd xa yeeb xa tshuaj ib yam li Amazon siv xa khoom rau nej cov nej mus yuav ntawd na. Ok, ces kuv muab tham ntawd na. Number 9 no piav me ntsis txog Amelikas rau nram Venezuela. Raws li ib tug thuj Amelikas mus rau teb chaws Venezuela, nws lub niag npe hu li uas nim no Jim no, nws lub last name Short Story no na, zoo ib yam zaj dab neeg na. Ces nws los mus mas nws piav txog hais tias tiag tiag nyob rau hauv Venezuela Amelikas tsis muaj phem rau, tab sis Amelikas muaj phem rau Colombia na na. Mas tam sim no mas nws hais tias kom Trump los yuav tsum los teb ib daim phem rau Venezuela ceev ceev no na. Mas daim phem rau Venezuela no mas nws yuav cover tej yam xws li ib no lub uas nim no national security, ob no lub judicial, hais txog lub xam yuav ua cas, peb no cov state institution los yog nyob rau hauv Venezuela ntawd lawv pub muaj cov xab ma khoom li cas, cov khoom kam dab tsi xwb na. Cov no mas Amelikas yuav tsum muaj cov no rau lawv siv sai sai no nyob hauv Venezuela. No yog tsis li ntawd ces Amelikas khoo tsis tau Venezuela thiab no na. Ces tham me ntsis txog rau number 10, number 10 no mas piav me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Pakistan. Ces hais li Pakistan cov nais phoo thab ham hais mas lawv hais tias Iran thiab Amelikas nkawd sib tham ces yeej tsis haum, yeej tawg nyias los nyias lawm tiag, tab sis fais Pakistan tseem cia siab hais tias Iran no nws yeej tseem muaj pluaj siab xav kev npa ham dua xas ti vi thi los yog diplomacy no no na. Ces lub qhov rooj uas diplomacy no tseem qhib no tsis tau kaw no na, tseem qhib no. Txawm hais tias Amelikas cia li ua mom txheej cia li mus txeeb khoo xooj khej uas Hormuz no lawm los Iran lub qhov rooj uas cev las cas no tseem qhib, saib Trump lawv puas mus xwb no na. Ces tam sim no qhov no yog Pakistan yog tus tham li ntawd tawm os. Number 11 no piav me ntsis txog rau ntawm cov roj nyob hauv ntiaj teb no ces nyob li uas hnub Monday es lub 4 hlis ntuj vas thib 13 no ces tab laj roj ces cov roj yeej muag tag nrho nce 100 dollar rau saud na. Ho nyob rau peb California ces nrhiav cov roj uas sam 87 ntawd 5 dollar ces yeej yog hais tias tsis muaj li na, thiab Central California na. Nyob rau hauv Costco kiag ces yeej 4 dollar 99 lawm, yog 5 dollar nkaus lawm na. Ces dua li lwm qhov ces yeej yog ntawm 6 dollar 19 nce lawm os. Es kuv muab tham me ntsis li no rau nej sawv daws nyob rau ntawm peb no na. Ces yog muab hais no ces lub geopolitics no yog roj yog cas roj thiaj kim no ces vim tias lub geopolitics nws hloov na. Ces President Trump no los hloov ntawm lub 4 hlis ntuj vas thib 13 no, thaum 10 moo los mus no nws hloov loj lawm. Ces lawv hais tias txij hnub Friday na, hnub vas xuv tag los no los rau hnub no, ces tau vas xaum vas as thiv ces hnub no hnub peb xwb, cov roj no nws nce 7 percent no na. Es kuv tham li no rau nej sawv daws, yog li ntawd ces puas tsim nyog peb tsis txhob caij tsheb los yog li cas thiab. Tej no kuv muab tham li no rau nej, vim tias kuv kuj tseem tsis tau caij lub tsheb no roj loj heev thiab. Nyob li kuv muaj tus phooj ywg uas nrog kuv tham tham xov tooj nyob Minnesota, mas nws kuj tias nws muaj lub Nissan noj roj loj kawg thiab yog lub pickup es cab nkoj no, ces yog li ntawd tej zaum nej cov roj ho pheej yig zog me ntsis ces yuav ok. Peb sab California ces yog tseem yog lub noj roj loj thiab es sam kim thiab ces ub, yeej yog hais tias hnab ris ces cuag tau qhov xwb na. Es kuv tham li no nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua tag kis os. Kuv yog Dr. Vam Huas na. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.